de la diaspora mauricienne à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Mau'Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Mau'Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. C'est bon ? Mau'Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Comment ? On y va ? Good. Go. Ok. Bonsoir à vous tous et bienvenue sur mauradio.com dans l'émission Fusion culturelle. Donc, le thème de ce jour sera alpinisme et nature. Nous nous excusons auprès de nos auditeurs pour ce petit souci technique. On va faire le nécessaire pour qu'on reprenne le plus rapidement possible. Veuillez nous en excuser. Oui, mais qu'est-ce que j'ai déjà commencé l'introduction ? Il y a normalement une petite musique avec, non ? J'entends rien. Ben moi, j'entends rien. J'entends rien du tout. Sur cet extrait de musique de Peter Bob, nous allons avoir le grand plaisir d'accueillir Jayesh Loutois. Jayesh, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir à tous. Bienvenue sur le plateau de Mau'Radio dans cette émission. Enchanté. Alors, Jayesh, c'est qui Jayesh ? Qui se cache derrière Jayesh ? Pena nanye pou kasiet, ofet, zot tou, mo lavi piblik. Depi lontan, mo met sa lor social media. Donk, si zot bizin kiksoz pou rode, zot zis al rod mwa lor Facebook, swa lor Instagram, zot fini gagn tou. Wi. Parski tou laba. Me sinon, ki ti zistwar mo kapav dir, se mwa enn ti zenes ki la dan Crève-Cœur, mo trouve Crève-Cœur la, tou lamem. Donk, mo ne la, grandi la. Crève-Cœur, de Paris. Ouais. Gete, gete. Wi. Zot ena Latour Eiffel, nou, nou ena Peter Bof, voilà. Mo konn Peter Bof la, e pou la, hein. Taler, taler pou montre nou. Alor, Jayos, ou ne a Crève-Cœur, au pied de montagne Peterborough. Ou kapav fer nou explore landrwa? Bon, pe fer nwar, sinon. Crève-Cœur, kan zot rantre, wi, zot, enn minit. Ah, pa mal sorti. Wi. Donk, isi zot gagn Peterborough. Wi. Laba, zot gagn De Mamelles. Zot ena lezot montagn laba. Ena enn tipti apel Montagn Jacob, Virgin Peak, Montagn Quentin, Ti Morne e Montagn Long. Me sinon, dan landrwa, zot gagn bann ti plas. Ena enn plas ki apel Basin Loulou. Ok. Me pena enn basin laba, an efe. Ena enn borehole. Me seki nou ena isi, se enn ansien shivala, kot ena enn laklos de 1800, 1810 e kelk. Li ti dan enn bato olande, mo krwar bien. Donk sa, nou ena sa laklos la ki se trouv laba, ena enn ti shivala. Donk, pou lane, tousala, lezabitan ti al laba. Donk, ena enn ti zistwar. Me sinon, ki nou ena de meyer, li la, mo panse li la. Se li ki get nou. E osi, nou ena enn kiosk ki apel, li parti Malinga. Donk, sannla, li laba, mo trouve si pe trouv enn ti lalimier ki alime anwo. Sa, se le kiosque de Malinga. Depi laba, zot gagn antie le nor. Li enn plas stratezik tou, mari zoli, pas enn poz. Kan ena lane, Divali, et cetera. E osi, nou ena enn zoli vi lor Verdun. Sa lalimier zonn ki zot pe trouve la, la. Ok. Sa se Verdun, se Link Road ki zwenn le sid ar le nor. Me sinon, apar sa, nou trankil, nou. Wi, nou ena boukou karo, kouma zot trouve la. Ena bann karo, dimoun plante, maniok. Wi, donk nou trankil la. Donc, parlez-nous de votre fascination pour le Peterborough, de votre première fois sur la montagne. Oh. Ou kapav koz kreol, hein? Wi, wi, wi. Premie fwa mo pa ti resi al net lao. Biensir, premie fwa, ti ena mwa, mo bann frer, mo ser, ti ena ankor enn de kamarad. Wi. Nou ti mont li, nou ti rat semin. Anfet, nou rat semin, nou pa'nn mem ariv lamwatie. Nou ti pe trase. Nou perdi, me sa, sete la premie fwa. E lerla, apre, kan mo'nn resi mont li, ti an 2015, avek enn kamarad ki apel Freddy avek Neil. Zot ti amenn mwa pou mo laniverser, ofet. Zot ti al fet laniverser lao. Ti mari zoli. 10 an, preske 10 an, wi, wi, anniversary. Me, wi, kan nou ariv lao, mo'nn gro gele, mo'nn plore. Ah wi? Parski, wi, wi, be, depi tipti, nou la, nou trouv li. Zame mo ti krwar ki enn zour. Wi, zame mo ti krwar ki mo pou al lao. Me, anefe, kan nou al lao, mari kontan. Wi, se sir. Ou dir kan ou o some, ou gagn enn peace of mind. E azordi, ou pe fer lezot profit sa avantir la avek ou. Wi. Donk, mwa, mo'nn trouve ki zordi zour, bon, mo kapav pena rezon ladan, me seki mwa, mo'nn trouve, se laplipar dimoun strese zordi zour. Wi. Li vre. Se sir. Li vre. Donk, wi. Donk, sa, ek tou dimoun pe rod sa peace of mind, hein, sa trankilite despri la, parski tou dimoun in a rush zordi zour. Mwa, mo konn kot sa zot pe rod ale. Tou seki nou ena, nou kit la mem. Non, me, mo esey fer li enn par enn, mo esey fer li, mo esey fer mo par. Me sa peace of mind la, li vre. E, bon, zot pa gagn li zis laba, hein. Zot gagn li ninport kot sa dan latir, me li vini kan zot rod li, ok. Fode zot rod li, apre. E ki bann personn ki vinn ar ou lao, o some? Se bann etidian, bann zenn, bann adilt, ou se a tout az? Mo'nn gagn tou. Mo'nn gagn tou. Mo'nn gagn so etidian, so adilt, mem so dada, dadi. Ah wi. Me bann la ti for, wi, bann la ti for, parski li pa enn montagn fasil, li pa enn montagn fasil. Donk, bann la ti ena determinasion. Ek zot ti ena bann stamina avek upper body strength ki bizin. Me le pli dir, se le mantal. Donk, bann la inn dir mwa, zot anvi monte, be, Ah wi. fer mo par, mo'nn esey fer zot monte, me zot osi, zot donn zot mem koudme, kouma dir. Ba wi, e sirtou, donk, bizin ena plas ki difisil, bizin kone kot atrape, wi, kouma pou, exact. Ena bann plas ki vreman difisil, hein, sirtou apre, an form de lepol, o kou, ziska latet, sa ron la, la. Li pa evidan, ouais, donk, bizin kone, kwa. Li oblize, zot oblize, parski, kan, pou al lor zepol, ofet, Peter Booth, kouma nou trouve, li ena enn zepol, wi, li ena enn zepol. Donk, ziska zepol, li kapav dir korek. Kapav dir korek. Me apre zepol, la, li vinn inpe tricky. Voilà, savedir, zot gagn bann ros ki pena grip, ofet pena grip, zot pa kapav trap nanye, zot kapav zis ena bann ti trou, zot bizin se trase ar sa, me akoz sa, nou servi lekipman, nou pa azarde, parski lavi presie. Exactement. Donk, nou prefer safety first. Voilà, safety first. Safety first. Be, ena bann parkour ler ou pran anba pou mont lao la, li fasil, zot kapav pran ninport kel pwin de depar, ou ena enn pwin spesifik kot zot pran zot depar pou zot al lao? Enn sel, ena enn sel track ki nou koumanse depi Lalora, Lalora Sport Complex. Dakor. Li koumans laba e li fini laba mem. Savedir nou koumanse, nou monte, kouma nou fini, nou desann, li terminn mem plas. Mem semin ale, vini. Donk, bizin vreman, kouma dir, kouma dir, bizin pran permision, bizin priye bien avan ou pran sa traze la, kwa. Wi, bien sir. E zordi, nou fek ale. Mo sipoze, ouais. Nou fek ale zordi, nou bien tranpe tou lao, me nou touzour la. Gagn fre, anvi begne. Ah wi. Me, wi, zordi, ti ena enn, de, ti ena de etranze, wi, avek enn Morisien. Ah wi, ou pe rankont bann Ris osi, mo swiv inpe ou bann parkour sur les médias, réseaux sociaux, mo trouve ena bann Ris, ou anbark bann Ris osi, kou. Wi, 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 mo fier, mo fier de sa, ki nou pe kapav reprezant. Zot gagn bann difikilte ou zot mont sa fasilman avek? Savedir, difikilte zot tou gagne, me li depann dan ki fason ou fer. Bann la, bann Ris la, zot ti bon. Wi. Ti bon, pa kone kouma, me zot paret fit and fine. Sirtou ti ena enn madam. Wi. Madam la, li koumans mem, li ti fini, li dir, "Wi, wi, mo pou ale." Donk, so mantal ti mari for, so, wi, li ti bien train, tou li. Mo krwar li ti enn profeser de zimnastik, sepa ki. Donk, sa inn servi li, ofet. Sa inn servi li dan tou fason posib. Li mem pli for. Li resi monte. Wi, li mem pli for. Li mari for, tou. Mwa mem, mo soke, tou, mo get sa, mo dir, li mem li ti kapav amenn mwa la, wi. Ah wi, à ce point-là, à ce point-là. Wi, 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 ti for. Me, wi, wi. Anfin, mo'nn fer mo par, mo'nn fer mo par. Ben wi. Me li ti, ouais. Li ti for, li ti for. Nou fer enn poz piblisite, avek de ti video ki ou pou komante apre, Jayesh. Nou repran ou. Nou pas kelke video, ben, de Peter Booth, la ou monte, ou montre tou seki ou fer. Ok? Nou avek ou, hein. Allez, à tout de suite. Ale, right. Savedir, si mo rant dan mo radio, mo gagn get li la. Enn minit la, hein. Li koumans fer nwar. Li koumans, wi. C'est toujours en hiver, là, c'est pour ça. La, nou, nou rant an printan. Wi. Enfin, nou deza an printan. C'est bon, la. Yes. Mute. Mute la. Pa pe tande. Ou mikro. Zot mute. C'est bon, là ? Li bon. Ok, donc nous reprenons après une pause de publicité, s'il vous plaît. Oui, est-ce que les vidéos sont déjà passées ? Parce que moi, je vois rien. Est-ce que les vidéos sont déjà passées ? Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Aparaman, ena enn listwar deryer Peter Bove. Ou kapav rakont nou ? Ah, wi, sipozeman, ena Eski enn listwar deryer Peter Bove ? Wi. Donk, ti ena enn marsan dile, ofet, the milkman. Dakor. Ek bann fe. Wi. Bann fairies. Donk, ti ena enn dimoun ki ti pe vann dile. Bon, pa kone si vre swa fos, me seki nou, nou tande isi. Dakor. Ti ena enn dimoun ki ti pe vann dile, li ti pe fer so bann round, ti pe vann so dile, lerla, li'nn ariv enn plas kot ti ena bann fe ki ti pe begne. Dakor. Donk, li'nn kas enn poz, li'nn gete, pe gete, bann fe inn trouv li. Inn dir li, be, get sa. Nou pe les twa reste, me pa dir personn. Dakor. Dimoun la inn mari kontan. Fini kas enn poz, lerla li'nn ale, li'nn al dan enn bar, mo krwar bien. Al dan enn bar. Lerla, li Nou koumans bwar, ariv enn ler li sou, li ena rakont zistwar la. Dakor. Li ena rakont zistwar la. Mo krwar li dir bann la vinn gete tou. Li ti pe dir bann la vinn gete. Me bann fe inn fini kone. Lerla zot inn donn li enn malediksion, donk, vwala, dimoun ki ti vann dile la. Zot fer li vinn ros. Akoz sa, li fer enn ti form dimoun, tou. Ah oui, c'est vrai. Ben, sa se zistwar ki nou, nou tande. Ok. Sinon, ou premie, avan montagn, ou ti pe fer lezot aktivite osi, je suppose? Mo touzour fer lezot aktivite osi. Ena desine, pintire, bann zafer DIY, zardinaz, mo pa kone si to pe trouve, ena enn ta plant. Franchement, là, Ala. Pa pe trouve. Non, malheureusement, aujourd'hui, c'est, on a un gros problème avec le côté technique. Pas grave, on va arrêter. Ah, ale. Pa fer nanye, me ena inpe zafer. Ok. Ok, me nou touzour kontign explore, nou gete, aprann zame fini. Oui, tout à fait. E nou gete. On apprend tout à... Sinon, ki gou, la, ou lao, mo trouve ena bann brouyar, e mo trouve zot fer bann evennman osi. Ki premie evennman ki ou'nn fer au sommet de Peterhof? Evennman, non, nou ale ti pou manz diri kari avek bann dimoun. Me evennman, pa otan, me par kont, Oui. Kan ena fet, wi, wi, kan ena fet, kan ena bann fet, get sipa ti ena marse Vatry, ler mo ti al lao, wi, ti met pavion, me pavion nou ramase, nou revini, parski nou pa kapav kit nanye lao. Ah. Kan ena bann ti fet, get, ti ena laniverser, parfwa nou al fete lao, ena bann dimoun ki anvi vinn fet zot laniverser. Dakor. Nou al lao, zot koup enn gato, e kan fini, ramase, retourne. Mo trouve ena fet lindepandans osi. Lindepandans. Wi, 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 nou ti ale, nou ti met pavion. Parey. Me, wi. Au niveau de la nourriture, mo pe get sa, zot manze osi lao, par rapport au nuage qui est tout en haut là. Eski so gou parey ki kan ou manz sur la terre? Mo pa kone si ena enn sians deryer sa, me tou zafer lao, li 10 fwa pli bon, hein. Li kapav manze, li kapav enn kafe, li meyer. Mo pa kone si enn zour, mo ena enn sians pou dekouver kifer sa. Wi. Me seki inn ale ki kone. Oui, tout à fait. Ben oui, voilà. Et en plus, c'est grâce à la technologie ki fer nou viv osi un peu tout ce qui passe en haut, quoi. Ah, ouais, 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 enn sans, enn sans. Me nou sey partaz le maximum ki kapav pou fer bann dimoun ki pa kone ki ena sa. Tout à fait, oui. Nou fer bann la kone. Et nous profiter à travers la technologie, nou trouv tout ce qui se passe et tout ça. Ça, c'est une grande chance. Sinon, ena bann difikilte ki ou kapav kontourne ler ou pe mont anwo. Bizin pas atraver bann fore, ou bann semin tou drwa, taler la ou ti dir nou tou drwa, me ena osi bann fore e tou sa. Ena bann kontour ki ou bizin fer atraver le fore ou tou sa. Anfet, larout pou al Peterhof, li straight, li drwat, li drwat o bi. Wi. Me sel difikilte kapav gagne, mo panse enn kote lantre la, lantre la, li inpe kasiet. Dakor. Me dimoman ou gagn lantre, dimoman ou gagn lantre, sa va, kontign monte, la ki bann difikilte la pou vini, parski si enn dimoun inn mal swazir soulie, wi, ek lapli inn tonbe, dakor, li pou glise lor ros. Li pou glise lor ros. Me sinon, bann dimoun ki pe krwar ki zis enn parkour de sante sa, gro erer, se pa sa ditou. Li enn melanz de, kouma dir, Le Morne, Le Pouce, ek ankor enn bann montagn, parski li diferan. Li diferan. Sannla, li pou teste zot mantalman ek fizikman osi. Donk, prepar zot kan zot pe ale. Pa zis ale fer kouma dir enn pe al enn letour, mo pa fer enn letour lamer, sipa ki. Non. Zot bizin prepar zot pou ale sa. Donk, fer atansion. Pran kont, pa bliye demann zot permision avan zot ale. Ninport ki plas, hein, pa zis Peterhof. Ah wi, kot bizin demann permision la, anba de Peterhof? Nou demann li, wi, zis kot lantre la. Zis kot lantre la, mo fer tou dimoun arete, nou demann li bien, kouma dir, Peter Wolf, les nou ale bien, nou retourne bien, nou pa vinn la pou fer dezord, nou vinn la pou, kouma dir, kre memwar. Wi. Sa peace of mind la. Exactement. Parski mo dir bann la, mwa, nou ale, nou al lao, nou ramas tou seki nou ena, tou seki nou amene. Sel zafer ki zot kapav kit lao, sel zafer, se zot stres, tristes, et cetera, tousala dan mem zafer. Zis sa zot kapav kit lao. Peter Wolf pou kone ki pou fer. Donk, zot vinn avek tou seki pozitivite. Exactement. Parski tou dimoun, kan inn koumans monte, zot enn kalite dimoun, me kan zot fini desann, zot sanze la, zot sanz net. Wi, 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 wi. Ena so kote mistik osi, anlor de Peter Wolf? Wi. Me li depan kouma zot pran li, ofet. Parski si nou get bien, partou mistik la, si, ale, zis kalkil enn kou. Mo'nn pran enn lagrin, mo'nn met dan enn later. Si nou pa ti kone kouma ki pou arive, be nou trouv enn zafer pe pouse. Be li mistik dan enn serten sans, non? Si pa ti ena sa sians plantasion la, la. Be parey laba, si kouma dir, zot ale, zot azarde la, hein, zot azarde ek zot lavi la. Ah wi. Be si zot resi ale, zot retourne bien, be mo panse, ena enn ti mistik ladan osi. Parski zot ale pou, wi, zot ale pou riske zot lavi la. Bah oui. Mais, tout à fait, c'est ça. Mais bon, après, c'est une expérience, c'est pas donné à tout le monde, hein. Bizin kouraz. Non, li la pou zot tou, li la pou zot tou, li, me li depan kouma zot pran li an me, kouma zot fer li, ofet. Wi. Ah wi. Parski soley lev pou tou dimoun. Soley, li lev pou tou dimoun. Me ki zot fer zot letan la ki determine ki kalite dimoun zot ete. Apre, si zot ena volonte pou monte, zot ena enn bon gid, malgre sa, on n'est pas à l'abri. On n'est pas à l'abri, kouma ou dir, enn fwa ki nou resi monte, nou desann anba, sa se enn gro travay. Ah, li vre, parski get enn gid. Enn gid, li la pou gid zot. Kouma nom la mem dir, li la pou gid zot, me li pa pou kapav mont montagn la pou zot. Zefor la, se zot ki bizin fer pou monte. Li la, mwa, zis pou dir zot, ah, met lipie la, fer sa, fer sa. Ekoute, pa ekoute, la, li vinn lor zot. Me ziska prezan, tou dimoun inn ekoute. Tou dimoun inn ekoute. Arete, me, kouma dir ou, sa ki bizin vini, kouma dir, ki ou fer avek ou letan, sa ki fer ladiferans. E sa mem, parski, apre enn zafer, get, parfwa mo gagn bann klian ki vini wikenn. Wikenn, lerla, ariv enn ler bann la mem dir, zot dir, "Ey, enn zoli samdi, la mo ti pou lakaz, mo ti pou zis get fim ziska tanto, sepa ki," be zot kontan kouma zot finn fer enn zafer pli prodiktif. Ben oui. Wi. Sa mem. Bien sûr. Et puis, bon, Jayesh, ou fer nou viv enn bon moman, ou amenn nou vreman lwin. Mo trouv ankor laba, hein. Par exanp, ankor, mo pe swiv ou depi telman. Merci, ça, j'étais ravie de vous accueillir sur le plateau de Mo Radio. Et mo espere la prochaine fois, ça va être encore mieux. Désolée pour le problème technique qu'on a eu, mais merci beaucoup et à très bientôt. On a passé vraiment un bon moment et ça nous a fait vraiment un grand plaisir de vous avoir. Je vous dis bonne continuation et à très bientôt, si jamais, hein. Il y a encore des autres choses que vous avez racontées, mais désolée pour le problème technique qu'on a eu. Donk sa, bien sûr, au revoir. C'était mon camarade Benny. Ah, allez, bonne continuation et à très bientôt. Allez, au revoir. Au revoir, Jayesh. Ok. Ravi de vous avoir avec nous. Merci. Comment ? Ouais. Attendez, hein, c'est... Vremem, mo pa pe tann nanye, nanye, nanye. Yes. Aster ki parl pa sa? Ok, ok. Tone, mo pa pe trouv nanye, mwa, hein, fransman, mo pa pe trouv nanye. Wi, dakor, ok. Wi, enn sigar zanset, se bon. Flam sega ti anba mo talon, monte ziska mo lerin, ziska li anflam mo lekor. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Kan lamizik ape donn mwa rezon, balanse san bizin sou lezon. Gramatin kourbatir dan lekor. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Mo pa pou kite divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa ranba, ranba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Roule, donk mo de lipie pou soye mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa ranba, ranba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Kan lamizik la bat dan mo koko, koumadir li pe sifonn mo lekor. E la mo kriy avoy ankor. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Si zot soule, zot apel mwa tcholo, sa nou sega, samem nou kouto. Samem ki fer fierte nou drapo. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa ranba, ranba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa ranba, ranba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Donk mo de lipie pou soye mwa laba. Mo pa pou kile divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa ranba, ranba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa roul divan mwa. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Pou arete, mo napa kapav arete, zigile mwa mo bizin zigil li amour. Pou arete, mo napa kapav arete. Zigile mwa, mo bizin zigil li amour. Je tiens à exprimer ma profonde gratitude envers Monsieur Kovilan Nansingen et toute l'équipe de Mo Radio. De Mo Radio, c'est un privilège incroyable et je suis très reconnaissante pour leur confiance en moi. Merci du fond du cœur pour cette opportunité précieuse. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora.